Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV, nokwegena kwane buna omobaso ogo nigo ogendererete koba buya, chingaki bono okomerana nekieni ekeyia na eriogi rigiya, ase amayia ye chinsa isano na ibere chia bono omobaso, inche nigo nkorokwa Debora Kerubo. Nigo togochaka na siasa ase bono omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee, Doctor Fred Matiang'i aumeranire n'abasae ime y'ecounty ya Kiambu ase basangire na gokwanera amang'ana arengete okogenderera gw'ense ya Kenya Chingaki aboririe abasae gwesokia ase obonge na kobwata ekura, chingaki ense ya Kenya egendererete kwearigania ase obochori obonene bore bosio erio korenta amaonchorerio ase oborai borachie koenekia obokoreri obuya. You know let people get what they deserve and if you were honest enough to ensure that the truth prevailed and transparency prevailed, everyone will realize the potential and the skills that God has enabled them to have. And we will all be a great society and a great nation. We are undermining ourselves when we don't do a good job in the jobs and in the offices that we are given. So I want to ask you, wonderful people, uh, not only to take up your voters cards, but to encourage everyone else to participate in the electoral process. Occupy leadership. And how you occupy leadership is by refusing nonsense and insisting that the right thing is done. It is your right. And if you have questions, ask us. I come from the school of thought that will not frown at questions, that will not kill you when you ask questions, that will not abduct you when you ask questions, that will not be annoyed when you tweet or engage in anything we want to do. We are a free country. We have a constitution, and because of that, we should enjoy our freedom, express ourselves as much as we can. Even if you disagree with me, it's okay. And we are not fools. We are smart people. You will see the world from a different perspective than the one I see. Gotigana nayio, omorai bw'ense William Ruto nigo airete ribaga ria bene kobaakera mbuya mono abarai bachoretwe ase ebirogo ao ao ase obochori oboke bwakorekana bwango iga. Chingaki bono aboririe abarai abwo gocha amo na kobwaterana erio kogenderera gosukia ense ya Kenya motwe ase aenekia okorusia ense ya Kenya korwa ebirengo bia nse gochia ebirengo bia igoro. I want to thank God that this week we had elections of leaders in different categories. We want to thank God that that exercise is concluded. We have additional leaders who are coming to join us, those of us who are privileged to be in leadership. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. Continue to pray, and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership. And therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. I want to encourage all of us to see the future of our country. I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education, our health system was not quite together, our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us. I have no doubt in my mind that it is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. Eserekari ya Kenya nigo eganetie chibilioni 30 erio korwa obokoreri gochia ase abamenyete nendwari y'enyamoreo. Aya nigo agocha magega y'omowaziri bw'amang'ana ye chinse chia isiko Musalia Mudavadi koerera buna goikera rero iga goikera rero iga omobaro bw'abanto bamenyete n'ebinyenye bia HIV ime y'ense nigo ogendererete komentekana. Aya nigo agocha chingaki ense engima egendererete gochengera rituko ri'endwari y'enyamoreo. Kenya requires 30 billion Kenya shillings to procure commodities for the prevention and management of HIV. As at 2024, 87% of people living with HIV were on the life-prolonging antiretroviral treatment, ART, with a PMTC coverage of 90.1%. This has had a direct effect as people are now living longer and the virus, with the virus, while HIV positive mothers are able to deliver HIV free babies, courtesy of technological innovations. I would like to assure you of the commitment of the Kenya government to ensuring access to comprehensive prevention, care, and treatment services to all. The government has worked with different development partners and stakeholders to reduce the burden of treatment by providing antiretroviral drugs to eligible Omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula amo n'abarayi bagosire serikali ya Kenya Kwanza nigo batuguteire are emeroberio ekogendererigwa n'ensemo y'okwamereria serikali eywo batebire etabwati ekerenga kiogosukia ense ya Kenya bosio na korenta amagenderero. Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya. Kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Huwa tunawauliza wewe, ndugu zenu, unajua tunabishana na hii uongozi, lazima watu wabishane. Hata Biblia inasema kura ndio huamua uongozi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanyia nini one term? Mnafanya nini Ruto must go? Hiyo ni sera? Hiyo si sera, hiyo ni matusi na mambo ambayo haina maana. Before the president came in, tumekuwa tukiambiwa tu super highway ni Thika, watu wanatengeneza vitu inaenda kwao. The first Tokogenderera na siasa omowaziri Geoffrey Ruku orure okoboria gochia ase Rigathi Gachagua anyare kogenda nka ase amasikani na gotigana na siasa y'orogongo rwa Mount Kenya. Aya nigachire magega y'ensemo ye serikali goetera ekiama kia UDA konyora obobuya ase ekerogo kia obobunge ensemo y'ebunge ya Mbeere North. Rigathi Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto mchana. Watu wa mlima Kenya wamesema, wewe Rigathi Gachagua, enda nyumbani kwako, mkae hapo na Pastor Dorcas, ukunywe unji, vijana wako waoe, upate watoto wa njukuu, ulee watoto wa njukuu pamoja na kondoo na mbuzi pale wa Munyoro. Uache kusumbua watu ya hii eneo, watu ya mlima Kenya, na pia uache kusumbua watu ya wa Kenya. Na wewe Rigathi Gachagua ukuwe mtu ambaye ni mstaarabu, uache kutembea na majambazi ambao wanakuja kufamia na kuumiza watu ya hii mlima. Kuna mmoja ambaye ako hapa kwa hospitali ambao wewe uliumiza ukiwa katika kanisa. Bibi yako ni pastor, lakini unaenda kwa kanisa na majangiri wanaumiza kijana ambaye hajawahi kuwa na shida yoyote katika jamii, na tunajifanya na unadanganya watu wa hii kona na Kenya mzima ati alikuwa na kisu katika kanisa. Kuwa mstaarabu, wacha kudanganyana ovyo ovyo. Na kwa sasa tunakuomba wewe, kaa pale Wamunyoro na mbuzi yako na ng'ombe yako pale, na uachane na watu ya Mlima Kenya, na pia unjue ya kwamba Mlima Kenya iko na kiongozi ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Ababwatani b'ekiama gia DCP nigo besokirie ase entunda yende na kogenderera kogikeria oborai bw'omorai bw'omorai bw'ense William Ruto ase batebire nigo eserekari yaye bono etanchetie omorembe na korwa obokoreri obobe gochia ase abananchi. Kuna watu wale ambaye kila siku hawapendi amani, na sisi tunasema ile kitu tunatafuta ni amani, na ni mzuri watu wajue, watu wote tukiwa watu wa fujo hakutakuwa na Kenya. Lazima watu wajue tuna katiba na tufuate katiba. Viongozi wawache kuwa ati kuna viongozi lazima wakae ni kama wanafuatwa, wanafukuzwa, ni kama ni wakimbiaji, ni kama Kenya sio nchi yao. Na mimi nawaambia kanisa, tutulie na tuweke Mungu mbele na nchi ya Kenya itasimama. Kwanza ningependa kuambia taifa letu kwamba mwaka uliopita Rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuchaguliwa kama rais na kusaidiwa na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aliamua kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, na akasema kwamba baada ya wiki 2 ama 3 Rigathi Gachagua atakuwa amekwisha. Leo mwaka mmoja baada ya hayo maovu, Rigathi Gachagua amekuwa na nguvu kuliko hata vile alikuwa last year. Mulisema kwamba Rigathi hawezi fungua chama na chama cha Rigathi hakiwezi pata hata MCA. Mukasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Ndiyo ni ya mlima, lakini ya Kenya Kenya nzima. Omwancho morigereria bw'Ensoko TV abo notogokorera amang'ana amaya ase enchera ya obweng'e genderera korigereria emeroberio ekobwatia ase bono moroberio oya oya show gochi gocha ase embeo okore ntwanere tolli inche nigo nkorokwa Debora Kerubo.